Кьулан вацӀук сел кумай кьван, хуьрерик дем, мел кумай кьван, руьгьдик милли кьел кумай кьван, сагъ я лезги халкь. Шагьдагъдин кьил тик замай кьван, чи яйлахри цуьк замай кьван, чна чаз чан-рикӀ замай кьван, сагъ я лезги халкь. Чи кьетӀер гьич буш тамукьрай, диде тахьай руш тамукьрай, веледдик нахуш тамукьрай, сагъ я лезги халкь. Куьре, Ахцегь, КцӀар, Къуба, сагъ амай кьван лезги уба, лезги диде, лезги буба, сагъ я лезги халкь. Хуьре лезги кӀвал амай кьван, рикӀе халкьдин тӀал амай кьван, чахъ чи дидед чӀал амай кьван, сагъ я лезги халкь. Сагъ я лезги халкь. Салам алейкум, играми тир стхаярни вахар. «Халкьдин кимел» проектдин сергьятра аваз гьазурнавай нубатдин гунугдив эгечӀзава чун. Мукьвара Мегьарамдхуьруьн райондин Приморский хуьре «Самур» тӀвар алай сагъламвал мягькемардай лагерда Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин чӀехи слёт кьиле фена. И гунугда чна гьа слётдикай ихтилатда. Термоклимат туьквен куь кӀвалера къулай шартӀар арадал гъиз гьазур я: радиаторар, газдин цлак кутадай ва чилел эцигдай котёлар, газдин колонкаяр, са шумуд жуьредин ва хъсан еридин насосар, гьар жуьредин газдин пичер, яд чимдай тадаракар. Чун базарда аваз 25 йис я ва чал ихтибарзава. Эгер кӀвале чими пол ийиз, яд чими ийидай махсус тадаракар къачуз, электричестводин куьмекдалди чим гудай къурулуш кардик кутаз кӀанзаватӀа, чна куьн Махачкъалада Крылован тӀварунихъ галай куьчедин сад лагьай нумрадин дараматдин кьвед лагьай мертебада авай 70 лагьай нумрадин офисда вилив хуьзва. Квевай ина ужуз къиметрай хъсан еридин тадаракар маса къачуз жеда. Чими пол, чим гудай къурулуш кардик кутадай устӀарарни куь къуллугъда акъвазнава. Гьар са затӀунин, устӀаррин кӀвалахдин еридин патахъай чна жаваб гузва. Заминвал 25 йис я. Чи метягьрилай куьн рази яз амукьда. Слётдикай рахадалди вилик са кьве гаф Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союздикай лугьун кутугнава. Тешкилат 2017 лагьай йисуз арадал гъана. Адан асул везифайрик жегьилриз руьгьдинни ахлакьдин тербия гун, Кьиблепатан Дагъустандин халкьарин меденият, адетар, хайи чӀалар хуьн, образованидин, илимдин, спортдин, туризмдин хилер вилик тухунин карда куьмекар гун, сагълам уьмуьр кьиле тухунихъ эвер гун ва маса месэлаяр акатзава. Са акьван пара вахт туштӀани, и куьруь девирда жегьилрин тешкилатди вичикай неинки республикада, гьакӀни адалай къецепатани хабар ганва. Алай вахтунда тешкилатдиз гражданвилин общество вилик тухунин ва инсанрин ихтияррин рекьяй Дагъустандин кьилин патав кардик квай советдин, ФЛНК-дин советдин член, бине СтӀал Сулейманан райондай тир Равидин Абдурагьимова регьбервал гузва. Гаф кватай чкадал къейд ийин хьи, Равидин Абдурагьимова Украинада кьиле физвай махсус серенжем гатӀунайдалай кьулухъ чи уьлкведик акат хъувунвай цӀийи регионрин агьалийриз куьмекар гун патал кьиле тухузвай мергьеметлу серенжемра иштиракзава. И карда акьалтӀай къайгъударвал къалурунай Равидин Абдурагьимов мукьвара Херсондин областдин вилик лайихлувилерай ордендиз лайихлу хьана. Гаф кватай чкадал лугьун хьи, им областда виридалайни кесерлу ва чӀехи шабагь яз гьисабзава. Равидин Абдурагьимовав шабагь Урусатдин Госдумадин депутат Игорь Костюкевича вахкана. Эхиримжи йисара вири уьлкведа хьиз Дагъустандани жегьилрин сиясатдиз кьетӀен фикир гузва. Ихьтин шартӀара республикадин вузра, ссузра кӀелзавай студентрихъ неинки са региондин, гьакӀни адалай къецепата федеральный дережада аваз кьиле физвай жуьреба-жуьре конкурсра иштиракдай, анра чпин алакьунар къалурдай, гъалибвилер къачудай мумкинвал жезва. Гьа ихьтин мярекатрикай сад мукьвара Мегьарамдхуьруьн райондин Приморский хуьре авай сагъламвал мягькемардай Самур лагердани кьиле фена. Жемиятдинни сиясатдин машгьур деятель, меценат Мамед Аббасован куьмекдалди Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союзди тешкилай Кьиблепатан Дагъустандин студентрин слётди Дербент ва Дагъустандин агни шегьеррин вузрани ссузра чирвилер къачузвай ва кӀелунра тафаватлу хьайи 70-далай виниз студентар сад авуна. Кьве юкъуз кьиле фейи мярекат гьакъикъатдани итижлуди хьана. Студентар патал яшайишдин проектрикайни киберхатасузвиляй, ораторвилин устадвиляй тренингар, гамар храз чирдай махсус тарсар, спортдин, туризмдин, футболдай акъажунар, рушарин арада таза аял пекерик кутадай къайдайрай, хуьрекар гьазурунай акъажунар тешкилнавай. Анра Урусатдин Знание обществодин лекторри, МЧС-дин векилрини иштиракна. Слётдин кьвед лагьай югъ студентар патал иллаки важиблуди тир. ГьикӀ лагьайтӀа, и юкъуз абур чпин проектар гваз жюридин вилик экъечӀна. Жегьилрин кӀвалахриз къимет Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союздин къаюмвалдай советдин председатель Мамед Аббасова, Дагъустандин Халкьдин Собранидин комитетдин председатель Ферудин Ражабова, жемиятдин деятель Вагьаб Къазибекова ва масабуру гана. Санлай къачурла, 10-далай виниз студентри гьар жуьредин темайрай проектар гьазурнавай. Абурун арада, мисал яз, туристриз Дербент шегьердин надир чкайрихъ галаз таниш жедай мумкинвал гузвай бот-гид, авуа-гид, жегьилрин арада чпи чпин чандиз къаст ийизвай дуьшуьшрин вилик пад кьун патал арадал гъанвай Жить здорово, студентар интернетдин майданра лутуйрикай хуьдай Кибербезопасность ва маса проектар авай. Вирибурухъ галаз таниш хьайидалай кьулухъ, жюридин членри тафаватлу хьайи пуд проект хкяна: Наука в фокусе, образование будущего поколения, Кибербезопасность ва Дресс-код протагонист. Абур союздин патай дипломризни пулдин пишкешриз лайихлу хьана. Слётдин директордин везифаяр тамамарай Тимур Саркарова гьисабзавайвал, жегьилрин арада ихьтин мярекатар тухунихъ еке метлеб ава. Слётди абуруз неинки са чирвилер къачудай, чпин алакьунар къалурдай мумкинвал гузва, гьакӀни жуьреба-жуьре миллетрикай тир студентрин арада дуствилин, стхавилин алакъаяр мягькем хьунизни таъсирзава. Слётдин асул макьсад Кьиблепатан Дагъустандин жегьилар сад авун, абуруз хъсан адетар чирун я. Иштиракчияр чна са шумуд дестедиз пайнавай ва гьар са дестеда жуьреба-жуьре вузра, ссузра кӀелзавай студентар авай. Ихьтин гьалара абуруз цӀийи танишар хьана. Сада садаз чпихъ авай тежрибадикай ахъайна, са гафуналди алакъаяр мягькемарна, — лагьана Саркарова. Слётдикай вичин фикирар лугьудайла, Мамед Аббасова Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союздин кӀвалахдиз виниз тир къимет гана. Сифте нубатда слёт тешкилнавай дережа, союздин кӀвалах къейд ийиз кӀанзава. Аферин абуруз! Мярекатдиз атай вири мугьманриз иштиракчийрин активнивал акуна. Абурухъ къастар, къуватар, ашкъи-гьевес ава. Гьар са жегьил вичин халкьдиз хийир гъиз гьазур я. Жуьреба-жуьре гъулгъулайри кьил хкажнавай чи девирда жегьилрихъ ихьтин къастар хьун иллаки важиблу я. Слётдин сергьятра аваз абуру къалурай проектар ина кьве йикъан къене гьазурнавайбур я. Абур вири хъсанбур, кар алайбур тир, гьавиляй виридалайни сечмебур хкягъунни лап четин акъвазна. Чун идалай кьулухъни жегьилри теклифзавай хъсан меслятрин тереф хуьз, ихьтин мярекатар жезмай кьван гзаф тухуз гьазур я. Жегьилрин тематика чи йикъара иллаки важиблу я. Уьлкведин президентдини и месэладиз кьетӀен фикир гун дуьшуьшдин кар туш. Жегьилар чи пакадин югъ я. Гележег лайихлуди хьун герек я. Къуватар сад авуналди чун республикада, шегьеррани районра жегьилрин лайихлу несилар чӀехи ийиз алахъда. Къейд ийин хьи, мярекатда иштиракай гьуьрметлу мугьманрин арада Дагъустандин Халкьдин Собранидин милли сиясатдин, жемиятдин ва диндин тешкилатрин месэлайрин, парламентрин арада алакъайрин рекьяй кардик квай комитетдин председатель Ферудин Ражабовни авай. Ада Дагъустандин Кьилин, Халкьдин Собранидин депутатрин тӀварцӀихъай слётдин векилар тебрикна, тешкилатчийриз сагърай лагьана ва мярекат чешнелудаказ кьиле тухун патал зегьметар чӀугур са шумуд касдив, Халкьдин Собранидин патай Гьуьрметдин грамотаяр вахкана. Равидин Абдурагьимован фикирдалди, цӀи пуд лагьай сеферда кьиле фейи слёт виликан йисаринбурулай тафаватлу хьана. Сад лагьайди тешкилнавай къайдадалди, кьвед лагьайди программадин девлетлувилелди. Фикирдиз къачур гьар са месэла гьялиз алакьна. Слётдин вилик акъвазнавай макьсад тафаватлу хьайи студентар къейд авун, сад авун ва абурук руьгь кутун тир. Гьабурни кьилиз акъатна лагьайтӀа жеда. Мумкинвиликай менфят къачуна, заз Мамед Магьарамович Абасован зегьмет, ада кутур пай къейдиз, адаз сагърай лугьуз кӀанзава. Слёт кьиле тухуниз акъатай вири харжияр ада вичел къачунвай. ГьакӀни союздин активдини чӀехи кӀвалах кьиле тухвана. Везифайрив намуслувилелди эгечӀайвиляй мярекатдин дережа хкаж хьана. Сагърай чеб. Къведай йисуз, Аллагьди гайитӀа, слёт кьуд лагьай сеферда мадни хъсан дережада аваз тешкилда, лагьана Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин союздин регьберди. Мярекатдин эхирдай иштиракчийрин вилик Пакизат Рагьимханова кьиле авай «Суна чан» ансамбль, ашукь Шемшир экъечӀна. Абур тамамарай халкьдин манийри, сегьнейрин къайдада къалурай халкьдин милли адетри вирибурун ашкъи-гьевес хкажна. Храз сюекар. Валлагь, и сюекар храз гъиле кьадай вахтунда гьамиша зи рагьметлу диде рикӀел хкведа за. Вучиз лагьайтӀа гьада заз чирурди кӀвак вегьез, гьада чирурди заз храз. Гьахьтин ихьтин лезги дуьз адетар гьамиша чна винел хкана кӀанзава. Чна чи старый ихьтин кӀвалахар. Слётдикай вичин фикирар «Суна чан» ансамблдин регьбер Пакизат Рагьимхановадини лагьана. Ингье ада вуч лагьанатӀа. Пакизат бах, ихьтин суал гуз кӀанзава. Малум тирвал, чаз мукьвара Самур тама Приморский хуьре еке мярекат кьиле фена, жегьилрин, Кьиблепатан Дагъустандин жегьилрин слёт, ма квезни акуна гзаф кьадар студентарбур атанва. Куь фикирар гьа мярекатдикай, куь фикирдалди гьахьтин мярекатар жегьилриз герек яни, тушни, абурухъ вуч метлеб аватӀа, ахпа гьадалай къецяй квез теклифни иштиракнавайди куьне, халкьдин адетар къалурна куьне, халкьдин манияр лагьанва. Гьабурукай виридакай куьрелди куь фикир лагьанайтӀа кӀанзава. Ну, сифтени-сифте заз лугьуз кӀанзава, чаз гьаниз пригласить эвер ганвай инсанриз, чаз гьаниз чун акуна кӀанзава, чаз гьана атана жегьилрин вилик выступленияр авуна, гьабуруз гьикӀ куьгьне адетар къалуриз, гьабуруз гьикьван хуш ятӀа, гьам чун къалуриз гьаниз атана. Ахпа чаз акуна хьи, Самур тамни, валлагь, гьикьван гуьрчег, гьикьван хъсан чка я. Гьаниз кӀватӀ хьанва кьван студентар, гьабурун викӀегьвал, гьабур гьанал къалурай кьван чпин вилик фидай шартӀар, гьар вичин рикӀе авай мурадар, гьабур зун гзаф аламат хьана. Чазни гьаниз атана, чун гьабур къаршиламишай сиягъ. Гьабуру гзаф бегенмиш хьана, валлагь. Гьахьтин вахтунда гьахьтин кӀвалахар гьамишанда чи арада хьана кӀанзава, чи лезги халкьдиз кӀватӀ хьана, гьабур вири хьайитӀа хъсан я. Конечно, ана са Юждагдибур авачир, ана масанани атанва, гзаф студентар ава. Гьахьтин вахтунда гьабур гьана тухвай мярекат, конечно, тӀвар кьилиз лап заз бегенмиш хьана, лап кьиле авай хъсанзава. Ахпа и куьне тамамарай куь нумрадикайни, гьа дишегьлияр, куьн аниз гьазур хьунин, амма гьам гьикӀ арадал атайди ятӀа, гьадакай са кьве гаф. Чун, валлагь, гьа зи Сунажан лугьудай ансамбль чаз фадлай авазвайди. Ну, ахпа са кӀус кьван чун гьар жуьре яш хьанвай папар я ман, абур 70 йисалай алатнавайбур ава гьана. Гьабур гьамиша чаз кӀандайвал кӀватӀна, гьабур арадал абур гъана, тадиз чавай акьван хъсан гьазур жезвач. Ну, ятӀани чна къалурзавайбур ихьтинбур я ман чан, виликан куьгьне мелер, куьгьне мехъерар гьикӀ арадал гъизвайди ятӀа, абур халис хуьруьн къене диде-бубаяр гьабур гьикӀ ийизватӀа, гьакӀ чаз аялриз къалуриз кӀанзавайбур я гьабур. Гьахьтин вахтунда, конечно, чун аниз атана, яргъал чкаярни тир, ну, ятӀани дишегьлияр атанвай хушдиз, гзаф бегенмиш хьанвай гьабурузни. Ахпа чи выступлениярни, гьана, гьа студентри чун кьабулай жуьре, гьабур зун аламат хьана, дуьз лагьайтӀа. Ну, ахпа чун са вад йисан вилик ина Махачкъаладани хьана гьахьтин молодёжный гьа форумдиз чун выступать хьайи тир. Гьа вахтунда чна чаз вопрос гайи тир гьа хьанвай дишегьлийри. Вири гьана жегьилар я авайди, гьаниз даже чи артистар, вири жегьилар тир. Чна гьа вахтунда чна чаз жаваб гана, чна ина вуч ийизвайди лагьана. Зун аламат хьана гьа вахтунда, чун яш хьанвай папар, вири жегьил, залда ацукьнавай кьван студентар. Ахпа заз гзаф ам хьана, гьаниз чун экъечӀна, яраб чна вуч лугьудатӀа, абур чун гьикӀ кьабулдатӀа лугьуз. Чун гьабур кьабулай жуьре акур вахтунда вири студентар къарагъна, капар ягъиз. Ахпа гьабуру чаз мад хъия лагьана манияр, гьабур чун заставить хъувуна, даже маса манияр мад хъия хъийична лагьанал. Зун гьа чӀавуз аламат хьайи тир. Гьа вахтунда заз чир хьана, и молодёжьрин арада чун хьтин яш хьанвай инсанарни хьана кӀанзавайди, гьабуруз гьакьван хуш авайди, гьабуруз къалурна кӀанзавайди гьабур вири. Гьабур вири акур вахтунда гьакӀ хьайила чун атана, чна гьабуруз къалурайди я чавай жедай мярекатар. Конечно, чаз кӀандайвал са кӀус кьван хьанач. Ну, ятӀани абур, анвай жегьил аялар, гьабуруз гзаф хуш хьана, гьабур чахъ галаз манияр язва, гьабуру капар язва. Ну, чаз гьа кӀвалахни гзаф хуш хьана. Слёт гьакъикъатдани вижевай, чешне къачуниз лайихлу мярекат хьана. Баркалла тешкилатчийриз. Ихьтин дережада аваз, гьукумат патай са куьмекни авачиз, жегьилриз талукьарнавай ихьтин мярекатар Дагъустанда мад санани тухузвач. Интернетда слётдикай чапнавай малуматриз баянар гайи бязи юлдашри жегьилар садзавай, агудзавай ихьтин серенжемар республикадин маса пипӀерани тешкилун меслятна. Хъсан фикир я. КӀанзавайди къаст ва мумкинвилер я. Малум тирвал, слётдиз Кьиблепатан Дагъустандин районрин, шегьеррин кьилериз, Дагъустандин гьукуматдин векилриз, депутатриз теклифнавай. Гьайиф хьи, са Фейрудин Ражабовалай гъейри теклифнавай амай мугьманар мярекатдиз атанач. Татунихъ белки себебар авай жеди. Амма чи фикирдалди, и слётдиз гьич тахьайтӀа лезги районрин кьилер атанвайтӀа хъсан жедай. Идалди чна чи садвал, алакьунар авай жегьилрин гьакъиндай къайгъударвал къалурдай. Малум тирвал, исятда гьам районра, гьамни шегьерра яшайишдин гзаф хилера жегьил пешекаррин кьитвал ава. Слётда кӀватӀ хьанвайбур чпихъ кӀелунрин рекьяй агалкьунар авай, жемиятдин уьмуьрда активнидаказ иштиракзавай студентар тир. Районрин кьилериз и мярекатди абурухъ галаз мукьувай таниш жедай, абурун агалкьунар къейд ийидай игьтияж аваз хьайитӀа, кӀелунар акьалтӀарайдалай кьулухъ абуруз районра кӀвалахун теклифдар мумкинвилер ганвай.